nanti sisanya dikeluarin. Dikobok. Kan itu 1.100.000 ditambah ini 90 hantu kan? Ini Ryzen 7 AMD Radeon mau dicek apakah bisa buat tambahan SSD Oh, atau 10. RAM. Masya Allah, maaf. Ini serinya ya. Maaf. Serinya M433U. Sekalian di videoin Pak. Oke, siap. Kadang lupa soalnya. Saat ada orang mau Oke. update lagi, waduh, waktu itu bisa nggak gitu. Oke, Pak. Jadi buat momen juga. Yuk. Nggak ada yang segel kan? Hah? Nggak ada yang segel. Ke HP saya Kalau dua. Asus nggak ada segel di ini casing, Oh, di dalam ya. di dalam di mesin. Biasanya di bagian fan deket prosesor. Buka aja dulu kalau dia kasih sini. Ya. Iya. Kenapa? Lagi sholat. Yang laptop kemarin kemana Pak? Yang upgrade SSD itu? Ada. Nanti Masih. ya, saya kabarin orang lagi sholat sebentar, belum bisa ngomong. Ini kurang beli laptop lagi. Oh buat anak. Oke, siap. Oke, terima kasih. Yuk, sama-sama Nisa. Sama-sama Nisa. Transfernya 2 juta. Oke. Ya, 10. Aku pikir pesannya 1, ada 10 biji. Mosnya, mos. Apa Mas? Iya, aku pesannya mosnya 10, Mas. Dengerin. Aku pikir 1. Ada lagi nggak? Ini di bagian di sininya takut ada baut ya. Saat ini Oh, tidak ada. boleh. Langsung orang-orang berkomentar. RAM-nya mentok Pak. Nah, RAM-nya mentok, SSD-nya aja yang bisa. Oke, jadi ini ya tampilan mesinnya. Yang tadi ya. Nah, oke. Ryzen 7, jadi dia VGA-nya AMD Radeon ya, dari prosesor. Nggak terpisah. Terus bawaannya dia itu RAM 8GB mentok, nggak bisa ditambah. Ini di sini posisinya. Ini memorinya di sini paten ya. Nah, ini SSD untuk Kapan itu, Pak? sistem bawaannya 512 mereknya SanDisk. Dan ini soket tambahan untuk SSD-nya NVMe modelnya. Ya, jadi bawaannya ini NVMe, ini juga NVMe. Ini RAM-nya nggak bisa di-upgrade ya, diingat nggak bisa di-upgrade. Oke, dan di sini upgrade-nya langsung SSD karena RAM yang nggak bisa di-upgrade. Ini SSD-nya NVMe XPG Adata 1 TB ya, 1 tera. Langsung dipasang aja. Jadi kalau boleh tahu kapan ada atau nunggu kabar dari Bapak? Mbak, mousepad ada yang spesial nggak, Mbak? Kecil ada Pak, Ya, gimana Pak? yang standar Pak. Ya paling pengen tahu gini aja Pak, apa namanya? Kalau boleh tahu kapan kira-kira? Ini pakai yang tipe ini itu dia agak ganjel nih. Dia ada namanya apa nih? Kapan kira-kira adanya Mas? Nah, ini yang ganjel nih. Jadi harusnya yang rata ya. Jadi jangan asal beli atau dicek lagi. Nanti saya cek yang lain. Ini ada SMD atau apa nih? Ini yang kaki 5 ya. Ini 3, ini 2. Ini nggak bisa. Jadi nekuk kayak gini, nggak lurus. Oke.
cek dulu yang lain. Oke, tadi dilihat ya, pakai yang 512 XPG Lite. Kalau ini bawahnya maksudnya kan posisinya kayak gini nih. Ini ada maximum. Nah, kalau ini bisa karena sininya rata. Kalau yang ini yang pro-nya ya, XPG yang pro, dia ada IC ini namanya apa, SMD atau apa nih? Mana? Wes. Ya, ininya nih. Yang kaki 5 ini 1, 2, 3, ininya 2. Nah, ini yang bikin ganjel. Jadi dipasang itu nepuk, nggak lurus kayak yang ini. Jadi ini yang nggak cocok ya, yang 1 tera ini, yang XPG ini nggak cocok. Ini soalnya tipis banget bodinya, kalau ini rata. Oke. Dan ini dicoba pakai Hyper Vigen, jadi dia ini nggak jelas ya. Jadi memorinya itu depan belakang. Ini memorinya ya, yang kotak hitam ini, hitam model kayak gini lah. Ini memorinya. Nah, yang Vigen itu di sini ada, di sebagian belakangnya juga ada, jadi tetap ganjel. Kalau ini di sininya ada, sininya ada, ganjel banget. Jadi nggak cocok ya buat Asus M433U Ryzen 7. Pakainya yang ini jadinya. Oke, ini pasang aja langsung. Terus saya cari bautnya dulu. Oke, sudah. Ini ya, pokoknya. Sip. Saya fotokan dulu. Crack. Oke. Pakai ini juga terlalu tebal, kalau bisa jangan. Ini fungsinya buat PC ya, kelihatan. Oke, pasang kembali. Oke, sekarang dibaut. Nah, bautnya harus betul ya, jangan sampai tertukar. Bautnya jangan ketukar. Yang pendek di depan, yang panjang di belakang dan di samping. Ada 2 sampingnya. Saya terapkan dulu. Ini yang panjang, samping kiri, samping kanan panjang, belakang panjang, 1, tengah, 2, tinggi 3, depan pendek. Ini layar OLED ya, enak.
Oke. Ini harus dicas kayaknya. Oh, bisa hidup. Aku nangis. Kok telepon nggak diangkat? Ngerti bahasa? Oh, tadi udah di setting ya? Oh iya. Tapi udah official. Ambil. Tadi udah di setting Windowsnya. Ini cek kapasitas SSD yang ditambah tadi ya. Orang ini bilangnya kemarin cancel, tapi udah di order di cancel. Ya. Oke, kita lihat di disk management. Oke, nah ini kebaca ya, muncul. Kita hidupkan aja format jadi GPT format. Nah, ini kalau di kamera ini biru. Kalau aslinya ya, ini biru, ini hitam. Unlocated. Kita hidupkan sample volume. Next aja ya. Drive-nya kita kasih data. Oke, ini udah hidup. Dan ini dia ya. 475 SSD bawaannya, 475 SSD yang upgradable-nya. Oke dong. Ini kita cek spesifikasi simpelnya. Oke ya. Ini AMD Ryzen 7 generasi 5700U ya, with AMD Radeon. VGA-nya 8GB. Dia mentok. Coba kita cek thread prosesornya ada berapa core. Widih, banyak nih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 coy tampilannya. Oke, warnanya merona coy. Oke ya, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.